Mae prosiect ein llais ni wedi caniatáu i ni roi lle haeddiannol a blaenllaw I Llafaredd Cymraeg ar lawr y dosbarth. Ydy mae hi'n frwydr barhaus, ond mae llwyddiant y prosiect yma yn dyst fod yr iaith lafar a'r balchder o'i siarad hi dal yn fyw ymysg ein disgyblion ni ym Pen-y-bryn. Dyma gipolwg I chi ond taith ni ym mlwyddyn 6. Ein trywydd ymholi oedd sut mae'r camau bychan mewn Llafaredd yn cyfrannu at dasg estynedig o safon uchel. Ein prif ffocws oedd datblygu geirfa gyfoethog, rhoi cyfle I blant cael chwarae gyda geiriau a datblygu creadigrwydd, bod nhw'n gallu defnyddio patrymau brawddegau cywir, perfformio a chwarae rôl yn hyderus gan rhoi pwyslaeth ar Gymraeg grynus, bod nhw'n gallu mynegu barn gyda hyder a thystiolaeth ar rhesymeg, ond yn bwysicach bod nhw'n mwynhau cyfathrebu gyda'i gilydd yn y Gymraeg. Y peth pwysicaf un yw dewis thema atyniadol I blant, thema gyda phwrpas, thema gyfredol mae'r plant am fod yn falch ohoni, a thema sydd am roi cyfleoedd diben draw I Llafaredd. A'r thema wnaeth y plant ddewis oedd a yw'n iawn I fod yn wahanol. Y cam cyntaf ar y daith oedd cael gwylodlyn. Mi oedd angen llinyn mesur I weld barn ddisgyblion a'r athrawon am Llafaredd Cymraeg. Pa mor hyderus oedden nhw yn perfformio flaen eraill, pa mor hyderus oedden nhw yn mynegu barn, a oeddent yn teimlo bod ganddyn nhw'r eirfa addas ar gyfer gwneud hyn. Gwnaethpwyd hyn drwy lunio holiadur i'r athrawon a'r disgyblion. Yn dilyn dehongli'r holiaduron a sgwrs anffurfiol mewn cyfarfod staff, fe sylweddolom yn syth fod geirfa'r plant yn gyfyng, bod yna ddiffyg patrymau brawddegau a plant yn ddi-hyder wrth fynegu barn. Felly, y cam cyntaf oedd llunio tasgau hwyliog difyr mwyn drilio'r eirfa a'r patrymau angenrheidiol. Gêm paru, paru diffiniad Cymraeg, Saesneg ac ystyr. Unigryw unique. Inclusive. Gêm cardiau cyfateb, cyfateb term ac ystyr. Crefydd a religion. Rhywbeth mae rhywun yn gredu ynddo. Gêm pwy ydw I, cyfle I gwestiynu'n effeithiol gan ddefnyddio'r eirfa bwrpasol. Ydw i'n gair sy'n trin pobl yn wahanol? Na. Ydw i'n rhoi barn heb wybod dim am person? Na. Ydw i'n gair sy'n cynnwys pawb? Yndwyt. Ydw i'n cyfartal? Na. Cynwysol? Ie. Y dasg nesaf oedd defnyddio'r eirfa I greu rap dosbarth, ac yna parodio rap gan greu yn unigryw ei hunain. Wrth gwrs dilyn trywydd llais y plentyn oedd y bwriad yma. Yna roedd cyfle i'r plant perfformio ei rap i'r holl ysgol.
Yn dilyn hyn, roeddem am ganolbwyntio ar arwyr dylanwadol gwahanol, a'r prif ffocws oedd bod y plant yn hyderus ym mynegu barn. Yn dilyn llawer o waith ymchwil blaenorol ar yr arweinwyr hyn, yn ogystal â tasgau i gyfoethogi geirfa, roedd y plant yn hen barod i fynd ati i roi eu barn. Y dasg oedd trafod cyfres o osodiadau gwahanol, rhoi pwyslais ar batrymau a defnyddio amrywiaeth o batrymau brawddegau gwahanol gan roi rheswm dros eu barn. Pawb oedd ar y set, taf, yn cael eistedd yna, much bear, ac nath o hefyd newid y rheola white only yn siopau. Ganddi oedd arwr Martin Luther King. Trafodwch. Roedd yn siarad yn lle ymladd a fod ysbrydolion Martin Luther King i newid pethau yn ddraeth. Martin Luther King ddim yn heiddi gwobr Nobel am heddwch. Trafodwch. Dwi'n anghytuno'n gryf oherwydd gwnaeth newid llawer o pethau yn ei amser. Fel enghraifft whites only, peidio fod yn cefn yn gres mewn siopau ac ddim sefyll fyny yn y bws. Rwyf yn anghytuno yn gryf gyda hyn oherwydd roedd Martin Luther King wedi dweud pawb bod rhaid i pethau newid, ond heb drais. Owan, mae Martin Luther King wedi gallu stopio rhaglar gwahaniaethu a gael cydraddoldeb i pawb. Rosa Parks, gwaith byrfyfyrio a chwarae rôl y digwyddiad hanesyddol. Mae'r bws yma. Helo. Mae'n dwi'n dod. Braf iawn heddiw. $1, please. Diolch. Gobeithio gewch chi diwrnod i brynu. Diolch. Ar ddechrau'r uned o waith am Rosa Parks, sylweddolodd y plant wrth chwarae rôl bod angen cyfoethogi ei iaith drwy ddefnyddio idiomau Cymraeg yn naws. Felly, dyma ychwanegu idiomau i'r sgript. Cofia yr hyn o'r roedd, bobl gwyn cyn ni, mae hi ar ben arnom ni. Ti'n llwg gadael le, mae'r ffordd ydym ni'n cael ei trin, yn gwneud ein flin fel cacwn. Hiliaeth ydy hyn, mae pethau wedi mynd o'r badell ffrio i'r tan yn diweddar. Bryswch wir, does gen i ddim amser i siarad 15 dwsin hefo chi o bawn. Sut ydych chi? $1 gweld yn dda, eisteddwch mae'n unrhyw le ydych yn dymuno o ffrind da. Gobeithio chi'n cael diwrnod i brynu. Wrth gwrs, yn dilyn llais y plentyn, penderfynwyd animeiddio'r digwyddiad a hyn oll ar lafar. Rydw i wedi blino'n lan ar ôl diwrnod prysur o waith pan fy rhaid o brifo dwi bron am marw eisiau eistedd lawr. Dwi wedi gweithio fel lladd nadroedd heddiw yn gwnïo trwy'r dydd. Does dim dwywaith amdani, mi fyddi di'n sefyll yr holl ffordd. Cofia Rosa, gwyn cyn dy, mae hi ar ben arnom ni. Pnawn da, sut ydych chi? Bryswch wi, does gen i ddim amser i siarad 50 dwsin hefo pobl fel chi. $5 a ewch chi eistedd yn y cefn unwyr. Dydw i ddim eisiau'r pobl yma od fod cymysgu gyda chi. Cofiwch y reol, gwyn cyn dy. Mae Lalo Iwsafsau a hawliau merched. Y dasg oedd defnyddio Flipgrid i greu bwletin newyddion ar lafar drwy lygaid Malala i berswadio arweinwyr y byd bod angen hawliau cyfartal i ferched. Y sgiliau a ddefnyddiodd y plant yma oedd defnyddio iaith berswadiol, defnyddio geirfa gyfoethog, termau pwnc, iaith ffurfiol a hyn i gyd ar lafar. Roedd y plant wrth eu boddau yn recordio, yn gwella ac yn gwerthuso eu gwaith llafar. Dyma hunan asesu ac asesu cyfoedion ar ei orau.
Dyma ychydig o fy hanes. Cefais fy eni yn mein gorau ac i sef. Y fi yw Malala Yousafzai, ac rydw i yma heddiw i trio perswadio arweinwyr prif weinidogion pob gwlad drwy'r byd fod gan ferched yr un hawliau bechgyn yn enwedig i gael addysg. Teimlaf yn gryf amdan hyn. Does gan neb hawl i dri merched fel y cefais i fy nhrin. Tasg trafod a chyfiawnhau. Rhoi ystod ansoddeiriau i blant a hwythau yn gorfod dewis yr ansoddair i ddisgrifio cymeriad a chyfiawnhau ei dewis. Gan ddefnyddio'r cardiau, pa ansoddeiriau sydd yn disgrifio Malala Yousafzai orau a pham? Gwybodus sydd ansoddair ddau ddisgrifio Malala. Gan fod roedd Malala yn gwybodus am y byd hefo'r Taliban ac yn gwybod bod mercher yn fod i gael addysg. Dyma ni, hwn di'r gair gorau i ddisgrifio Malala Yousafzai oherwydd fod hi'n sefyll fyny'r Taliban a wedi fod merched yn gael heiddi addysg. Mae Malala yn hyderus oherwydd nes i fedru siarad o flaen gymaint o bobl. Yn fy marn ni, mae yr ansoddair yma yn gwych oherwydd oedd hi'n hyderus i sefyll fyny ac ddweud wrth pawb ei stori am beth sy'n digwydd i hi. Y dasg olaf yn ein taith oedd rhoi ystod o osodiadau fwy cymhleth i'r plant, fel eu bod twythau'n gorfod meddwl rhwng y llinellau, rhoi eu barn personol ar ddiwedd unod y waith, ac yna creu sioe deledu fel cyfanwaith i'r cyfan. Pe byddech chi'n cael cyfarfod un o'r arwyr, pwy yw'r arwr yna, pam eich bod wedi dewis yr arwr yna, a beth ddiasech yn ofyn wrthyn nhw pe byddech chi'n cael cyfle i'w cyfarfod nhw. Ffwrdd â chi, llawer o waith trafod wan. Pwy bys eich ti'n dewis? Dwi'n dewis nos yn Malala. Oherwydd wedi gyda helpu wedi ysbrydoli llawer o bobl. Os o'n i'n gofyn iddo fo sut oedd o'n teimlo i fod yn cathar am mor hir. Does dim dwywaith amdani, byswn i'n dewis Rosa Parks a byswn i'n gofyn i hi sut oedd hi'n teimlo pan oedd hi'n sefyll i fyny a be oedd hi'n meddwl sa'n digwydd os fysa hi heb i gael i arestio. Sa'n i'n dewis Rosa Parks oherwydd da ni ddim yn gwybod llawer amdana, da ni mond yn gwybod tipyn o plentyndod hi y diwrnod nath hi sefyll i fyny a be oedd hi'n meddwl amdan yr white only agweddion. Does dim dwywaith amdani, fysa fi'n dewis Malala Yousafzai oherwydd mae'n hogan fel ni ac mae o'n digwydd heddiw ac so da ni'n gallu meddwl bod mae'n dal yn digwydd so da ni'n gallu neud rhywbeth amdano fo ac fysa fi'n ofyn sut fysa fo'n teimlo i fod yn arwr. Heb os, fi oedd y prosiect yma yn lwyddiant ysgubol. Yn bersonol fel athrawes, gwelais gynnydd aruthrol yn defnydd y plant o'i geirfa, idiomau a'r cymareithau yn llifo'n hollol naturiol. Yn ei defnydd o batrymau brawddegau, yn ei brwdfrydedd a mwynhad. Ond yn bwysicach, yr hyder oedd ganddynt i droi eu llaw at unrhyw beth yn yr iaith Gymraeg, a dyna oedd yn rhoi y balchder mwyaf i mi. Ond mae'r gair olaf gan yr rhai pwysig, sef y plant, a dyma beth oedd ganddyn nhw i'w ddweud. Nes i mwynhau y rap, oherwydd ydych chi fatha actio a canu a pethau. Ac nid y symudiadau hefyd. A oedd y rap am hiliaeth a rhagfarn a bethau. A bod mae hiliaeth ddim yn deg a dydy o'n iawn i fatha ddeud i gyd o pethau i fatha pobl gwahanol. I pob gael yr uwch bar y teg, ie. A nath perfformio fo o flaen y ysgol i gyd. Oedd o'n hwyl hefyd.
Oedd, oedd o'n rili hwyl just gael neud o hefo plant gwennol. Ac hefyd neud o'n Gymraeg. Oedd o'n hwyl i neud o'n Gymraeg. Ie, wedyn da ni gwybod dim just fatha rap Saesneg sy'n gwybod. Ie, Raps Cymraeg. haws. Mae haws. Mae yna lot o just rap Saesneg yn y byd. Ond mae o'n neis just gael rap Cymraeg a bydda. Unwaith. Sydd wedi cael ei gwneud gan ni. Ie, sydd wedi cael ei wneud o Ysgol Pen-y-bryn. Sy'n enw dda i ysgol ni. Ie, ie. Ydych chi'n cofio pryn nath ni wneud animeiddio hefyd? Efo ffefryn fydd. Efo Rosa Parks. Ie. A ti'n cofio pan wythau ni angen neud fatha palu y pethau fyny? Oedd ni'n symud paneriaid. Ie, ni angen gweithio gyda plant gwahanol. Oedd o'n neis fel gweithio efo pobl gwahanol. A dim yn person. Oedd o'n hwyl yn siarad Cymraeg hefyd. Fatha dysgu geiriau newydd o bethau. Gwahaniaethu rhagfarn. Cydradoldeb, gwahaniaethau. Cyfartal? Wyt ti hyd yn oed yn gwybod beth di cyfartal yn meddwl? Yndw, pryn mae pob yn gael ei trin yr un fath. Ni offi yn neud fatha actio. Yn fel yr peth hot topic pe. Ac y Flipgrid Malala Yousafzai. Dwi'n cofio bod yn nervous cyn rhoi llawr fyny i bod yn un o'r chwiorydd hyll i'r sgwen Nadolig. Ond nes di wneud da, nes di wneud yn dda. Di cael hwyl. Ac o'ch di'n rili hyderus ar ôl hynna. A wedyn, os fysa yna rhywun yn gofyn wrthych chi i wneud rhywbeth, fysa chdi wneud yn sydd. Wel, da ni wedi dysgu fatha gwahanol pethau ac i sefyll fyny os da chi weld unrhyw peth fel yna. Ie, da ni'n gwybod be i wneud rwan os mae na rhywun bod yn hilio neu rhywbeth. Da ni'n gallu helpu y person sy'n cael ei fwlio. A da ni wedi dysgu gymaint fod da ni'n gwybod yn union be i wneud os da ni yn gweld rhywun yn bod yn hilio neu rhywun yn bod yn fatha gas i rhywun sy'n gwahanol i chi. Ie, fatha oherwydd fel da ni bod yn dweud, dim ots os ti efo lliw gwahanol neu jyst yn gwahanol. Da ni gyd yr un peth, so does o ddim pwynt fod yn hilio neu gas i pobl os maen nhw'n gwahanol. Ie, fel mae gyd o hwn, mae jyst fel os ti'n gyda... Mae pawb yn gwahanol yn ffurfiau gwahanol. Ie, fel mae rhai bobl gyda wallt fwy tywyll neu fel rhywun arall. Mae gyd yr un dda.